হরি মোর শূন্য হয় রোগহীন, সুখে বাস করি যেন আমি চিরদিন। অবারি বিপদ শূন্য হও রোগহীন, সুখে বাস করো যেন তোমরা চিরদিন। অবারি বিপদ শূন্য হও রোগহীন, সুখে বাস করো যেন তোমরা চিরদিন। সুখে বাস করো যেন তোমরা চিরদিন। সাধু, সাধু, সাধু। আচার্য উপাধ্যায় মাতা পিতাগণ, হিত তত্ত্ব মতি তত্ত্ব যত বৈরীগণ, মম সম শত্রুহীন বিপদবিহীন, ভবহীন সুখে অর্থ হোক চিরদিন, রোগহীন সুখে অর্থ হোক চিরদিন। সাধু, সাধু, সাধু। দুঃখমুক্ত হোক লব্ধ সম্পত্তি সম্ভোগী, দুঃখমুক্ত হোক লব্ধ সম্পত্তি সম্ভোগী, কর্ম আপন সবে কর্মফল ভোগী, কর্ম আপন সবে কর্মফল ভোগী। সাধু, সাধু। ইহারে গোত্র গ্রামে পুরে বাংলায়, জানা বাদে জম্বুদ্বীপে বিপুল ধরায়, চক্রগণে শক্তিশালী জনগণ হোতা, সর্বসত্ত্ব সর্বপ্রাণী সমস্ত দেবতা, অবৈরী বিপদ শূন্য হোক রোগহীন, আত্মযোগে বাস যেন করে চিরদিন, আত্মযোগে বাস যেন করে চিরদিন। দুঃখমুক্ত হোক লব্ধ সম্পত্তি সম্ভোগী, দুঃখমুক্ত হোক লব্ধ সম্পত্তি সম্ভোগী, কর্ম আপন সবে কর্মফল ভোগী, কর্ম আপন সবে কর্মফল ভোগী। সাধু, সাধু, সাধু। পূর্ব দক্ষিণ দিক পশ্চিম দিশায়, উত্তর দিশা তথা পূর্ব কোণায়, দক্ষিণ পশ্চিম কোণ কোণায় উত্তরে, ঊর্ধ্ব দিকে দ্বাদশ দিক। সর্বসত্ত্ব সর্বপ্রাণী সর্বভূতগণ, সর্বব্যক্তি দেহধারী নর নারীগণ, সর্বব্যক্তি দেহধারী নর নারীগণ, আর্য আর অনার্য দেবতা মণ্ডল, মানুষ ও অমানুষ বিনিপাতি দল, মানুষ ও অমানুষ বিনিপাতি দল, অবৈরী বিপদ শূন্য হোক রোগহীন, অবৈরী বিপদ শূন্য হোক রোগহীন, করে চিরদিন। সাধু, সাধু, সাধু। দুঃখমুক্ত হোক লব্ধ সম্পত্তি সম্ভোগী, দুঃখমুক্ত হোক লব্ধ সম্পত্তি সম্ভোগী, কর্ম আপন সবে কর্মফল ভোগী, কর্ম আপন সবে কর্মফল ভোগী। সাধু, সাধু। আছেন পূর্ব দিকে ঋদ্ধিমান যত ভূতগণ, আছেন পূর্ব দিকে ঋদ্ধিমান যত ভূতগণ, তাহারা নিরোগে সুখে মোরে ও তোমারে সদা করুন পালন। তাহারা নিরোগে সুখে মোরে ও তোমারে সদা করুন পালন। সাধু। আছেন দক্ষিণ দিকে ঋদ্ধিমান যত দেবগণ, আছেন দক্ষিণ দিকে ঋদ্ধিমান যত দেবগণ, তাহারা নিরোগে সুখে মোরে ও তোমারে সদা করুন পালন। তাহারা নিরোগে সুখে মোরে ও তোমারে সদা করুন পালন। সাধু, সাধু। আছেন পশ্চিম দিকে ঋদ্ধিমান যত নাগগণ, আছেন পশ্চিম দিকে ঋদ্ধিমান যত নাগগণ, তাহারা নিরোগে সুখে মোরে ও তোমারে সদা করুন পালন। তাহারা নিরোগে সুখে মোরে ও তোমারে সদা করুন পালন। সাধু। আছেন উত্তর দিকে ঋদ্ধিমান যত যক্ষগণ, আছেন উত্তর দিকে ঋদ্ধিমান যত যক্ষগণ, তাহারা নিরোগে সুখে মোরে ও তোমারে সদা করুন পালন। তাহারা নিরোগে সুখে মোরে ও তোমারে সদা করুন পালন। সাধু, সাধু। ধৃতরাষ্ট্র মহারাজ পূর্ব দিকেতে, বিরূপাক্ষ মহারাজ দক্ষিণ মুখেতে, বিরূপাক্ষ মহারাজ পশ্চিম দিকের, কুবের রাজত্ব করে দিগ উত্তরের, কুবের রাজত্ব করে দিগ উত্তরের। এই চারি লোকপাল রাজা যশস্বী রাজন, এই চারি লোকপাল রাজা যশস্বী রাজন, More uttomare sada koruno palon. O more uttomare sada koruno palon. Sadhu, sadhu. Akash baji, bhumi baji, akash baji, bhumi baji, joto debo nagogon, tahara niroge suge, more uttomare sada koruno palon. Akash baji, bhumi baji, riddhiman joto debo nagogon, tahara niroge suge, more uttomare sada koruno palon. Tahara niroge suge, more uttomare sada koruno palon. Sadhu, sadhu. Buddho sasone astasil joto debogon, tahara niroge suge, more uttomare sada koruno palon. Buddho sasone astasil joto riddhiman joto debogon, tahara niroge suge, more uttomare sada koruno palon. Tahara niroge suge, more uttomare sada koruno palon. Sadhu, sadhu. Jol baji, nobo baji dukko sunyo upadrobin, nobo baji dukko sunyo upadrobin, obori bipod sunyo hok chirodin, obori bipod sunyo hok chirodin. Sadhu, sadhu. Jol baji dukko sunyo upadrobin, jol baji dukko sunyo upadrobin, obori bipod sunyo hok chirodin, obori bipod sunyo hok chirodin. Sadhu, sadhu. Kam baji dukko sunyo upadrobin, kam baji dukko sunyo upadrobin, obori bipod sunyo hok chirodin, obori bipod sunyo hok chirodin. Sadhu, sadhu. Rup baji dukko sunyo upadrobin, rup baji dukko sunyo, rup baji dukko sunyo upadrobin, obori bipod sunyo hok chirodin. Sadhu, sadhu. Orup osto dukko sunyo utpat bihin, orup osto dukko sunyo utpat bihin, obori bipod sunyo hok chirodin, obori bipod sunyo hok chirodin, obori bipod sunyo hok chirodin. Sadhu, sadhu. Tilok maje joto sotru mitro jon, tilok maje joto sotru mitro jon, sokole hok sugi aro sottogon, sokole hok sugi aro sottogon. Rog sok na lubiya hok sugi to, rog sok na lubiya hok sugi to, rog sok na lubiya hok sugi to. Sokole santos bhabe thaguk niyoto, sokole santos bhabe thaguk niyoto, o sokole santos bhabe thaguk niyoto. Sadhu. Duradame jonmo jara kore je grohon, duradame jonmo jara kore je grohon, joto prani biswo maje kore bichoron, sorbo prani hok sugi ei ami sai, sorbo prani hok sugi ei ami sai. Nahi boje dukko jeno kobu karo tai, nahi boje dukko jeno kobu karo tai, nahi boje dukko jeno kobu karo tai. Sadhu, sadhu, sadhu. Aproman Bhogoban loilam nam tar, Sotto Buddhe suri ami boi kiba se ar. Proman Bhogoban loilam nam tar, Sotto Buddhe suri amra boi kiba se ar. Aproman Bhogoban loilam nam tar, Sotto Buddhe sorot tomra boi kiba se ar. Sotto Buddhe sorot tomra boi kiba se ar. Sadhu, sadhu, sadhu. Accha, ja hok, tomar ecche ei murti, hi hoide, shokti borshon guri diya olo. Ei moitri shokti, orthat amader ei Buddher dhormor moddhe je emon probhab roye, te ei shokti emonki agunore pani guri pare, tar pore krodhi, nisthur, joto obodebota, joto kichu prithibite, biswo brohmande, sob tore boj guri pare. Ei montro shoktir oporisem shoktisali, oporisem gun somponno. Je mane positive shokti bishal. Tai manuj jodi murtir asroy jande oi, tara hono kale tarare onno hono jib jontu prani hingse guri no paron. Karon ostror moddhe amader ei moitri ostro, abar sorbo pranike joy gora jai. Ekhane hono lati sota lage na, hono butkar kudar, hono hiju hatiyar proyojon hoy na. Sudu amader sokol jiber mongol kamonai, aro jeno nirapod, suge somriddhi etebar sujog oi, ei kamona gurinei ei je somosto pranire joy gora jai, je joy chirokaler jonno hono sotru tara khoti guri no paron. Ei je tomar ei je moitri, ei je Paris baji jara idu Changma Buddhist people ago, tomare moitri diya olo, totsonge, sudu Paris basi noi, sudu Bangladesh, Bharot basi noi, somogro biswo brahmande doso dige je sob prani sotto agon, tarare bekkunore nirapode thebar lai, se hi hoide je odhisthan, jemon hi hoide iya je doso dik, mane purbo, dokkino dik, poschimo dik sai, je somosto prani agon, uttoro disa totha purbo konai, dokkino poschimo kon konai uttore, urdho odho doso dige joto jib sore, sorbo sotto sorbo prani sorbo bhuto gon, tahole sorbo sotto, sorbo prani, sorbo bhuto jon, ei mane bhuto jon, ba joto kichu ok na keno, sorbo bekti deho dhari noro nari gon, jattun hiyan age, jar hiya bolama prani gon agon, sorbo bekti deho dhari noro nari gon, arjo ar onarjo debota mondol, hi arjo, hi onarjo, hi debota agon. Manuj o omanuj bini pati dol, kiba manuj, kiba manuj o noi, emon prani, otoba ekka bini pat norogot jeye sotto prani porjonto sugi obo. Tahole ei je hi hoide, manuj o omanuj bini pati dol, tahole sorbo sotto, sorbo prani, sorbo bhuto gon, sorbo bekti deho dhari noro nari gon. Tahole ei je bini pati dol, ei somosto gun hi? Dukko mukto hobula dol sompotti sombhogi, jar jar mane income gojje sompotti, odhikare teye, je somosto tader odhikar somosto sompotti tara, iye hoide, nirapode bhog guri pattok. Ei sedokke mane shokti somponno je, mane mongol kamona guri de oi, suk kamona guri de oi. Tahole hi hoide? Oboiri bipod sunno hok rogohin, mane sotruhin, boiri hono mane je res thai jar, je kichu monot horor proti akros thai sini no thok. Ei oboiri bipod sunno hok rogohin, mane bipod no thaodok, bipod no padok. Mane hi hoide? Suge jeno tara obosthan goron. Suge bas gore jeno chirodin, chirodin. Suge bas gore jeno, bekkune jeno suge bas goron. Chirodin, chirodin suge thadok, ei kamona guri de oi. Tale bishal ei moitri shokti amader Buddho iyan te sigeye jonmo jonmantore. 700 bojor, 700 bojor tai mui jonmot pagi jonmo elo. Togon gale te 500 jonmo bipodot no pore. Tokke moitri bhabona ek somoy te hi hoide nana karone beste diye, te sekke bipodgrosto oye. Te bujiyede ei moitri bhabona prai 700 bojor mui jibon dan gocchong. Ei pithibit mui ijebe mora hono jone hoti guri no paron. Bek mor bondhu elak. Ei hitte rag, krodh, hingsa, ogyanota, poro khotikarok hissu no guriba. Ei moitri bhabona etai bakka gore. Mane hi, ete ono, ute ono sotru ono mitro noi. Tale bekkunore te moitri di pare. Bekkun suge thago tar kamona. Ibe ole mane majje pitte hoti gocche, tare bole hojpang. Senne noi, sotru mitro sobai. Ei tribok majare joto, joto tribok prani agon, sotru mitro jon, sokole hok tui aro sottogon, aro prani jaro thande oi. Tale hudu sotru mitro na, aro tar baro hono prani thele. Bek suge thadok. Sobo prani hok suge, ei ami sai. Mui sange bek pranigun, bek prani, sobo prani. Sobo prani hok suge, ei ami sai. Nahi boje dukko jeno kobu karo thai, haro du jeno dukko no jai. dukko jene no pojegoi. Ei kamona, etar hintu bishal shokti roi jiyegoi. Ei bishal shokti probab, moitri probab, manjodu itibachok iye obode force, jar nam hoide positive shokti, positive force, energy, positive energy sristi gore. Goro pide jodi ei positive shoktigan poribyapto oi, te nijor iye obode onek hissu mongol or, byaktigane sei shokti nihito age. Tai hitte tomare ecche idu moitri probab protistha gori dilung. Ei moitri probabe jene bekkun dhormo gyane, Buddho gyane ba je iye obode manob dorodi bekti ijebe, je iye obode jader, dhormer ebong goda biswo manober jonno, jibe biswo jib kolyaner jonno jeno sobai ham guri paro, dhon sompod ayu income guri tuli te paro, ei moitri tomare guri diya olo. Sadhu, sadhu, sadhu. Accha, tahole ekkene iyan ekkan miscellaneous hoda. Te udu mui nw tangorong, tar pore tomar ekkan sahitto. Pran jogodot sino jak, idu ejon. Te hi te ejon, idu hi goron di. Te joto jekhane jao na keno pithibit, no saribe, Buddhism no saribe. Tale itte no saribe, onno joto kichu idu hodok, ei dhorme, amuk dhorme ere gorbo gotton na keno, ei dhormer, hi hoide, sini ei dhormer onusare, sini Buddhism-e dhormo bej bekka no gore. Sini hoide hi, jara mane wrong view somponno manuj, wrong vision jara age, tara ei dhormo no degon, tara bhul gurinei dhormo kormo goron. Te sini loi nirban jei no pare. Te se manuchchun obosta hi obo? Ekbar pach so jon Christian modu jeyon, Malaysian Christian, Sabare Dubai. Te hoda batta hoi hai, more honde, "Accha bhante, tumi bele guri salvation peba, tumi se ham guri jor. Toma follower-un hi obak? Tara obosta hi obo?" Mui honge jara ama follower, thik na, destination, je jiyot salvation destination, je hi hoide, oi mane iya, self freedom, jiyot age jonmo mrittuttun je freedom oi, je sukti age, siyot lumibekkoi, tarao siyot lumibekkoi, aste aste guri. Sot jodi chorcha goronde oi. Ar jodi follow no goron, tahole do tara pottan arebak. Jara follow goron, tara ama huji huji lumibekkoi. Tahole ar jara non Buddhist tara hi obo? Ekka proshno gorlak. Tomar te non Buddhist-unor tara je hormo guribak, tara je hamani gotton, bujok no bujok, sini phol bhog guribak. Sini phol bhog gotte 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 din kal hadibo, jonmo jonmantore onek jonmo obak, muribak, aro jonmo obak, aro hormo phol bhog guribak, jonmo obak, hormani guribak, te sini bhog guribak, sini natok solibo. Dramatically sini solle, solle, solle. Te poredi ek somoy Buddha adi sotru gono ar samne pole, samne puribak, tahole ekka muhobongo obo, muhobongo ole ekka je gyan asroy nibak, ekka je dhormor asroy nibak, ekka je songhor hoda mane solibak, solde baddo obak, sekke tara nirban jebak. Ei se dinno judi jekke ebo, sekke te tararo salvation, iyot mane self freedom lab obo. Sekke tara oi, ei dukko mukti nirban, bimukti lab guri paribakke, se hoda hongor. Te sadhubad di dai, salam guri dai jiyon doi. Proshno uttor mui se answer ke dong tara. Bastobik manuj matre, mane onege pod haran. Pod harale aje se pottanot tumi no goregi. No goregi. Pottan hundi harelong. Bole aro tari debo, tara sinja guribo. Bas aro sinja te iyan na pottan. Tumi bek sedokke pod hariye joi. Ei je dhoni ho, ei je ei jadi se ho, goru habodon, sagol habodon, mane istor istor gotton. Ke ona banai, sristi hotte banai tara no hon, to creator age, creator baneye, te ami icche manuj guri keri keri. Te sini hole hintu hodan jagulot pore goi. Te creator ki doyalu, merciful na naki? Na te hi hoide nirdoy goron. Te bole, accha, merciful na, ke dhoni hitte gore, hitte gorib gore. Ate hot merciful olo. Ede hadini guri bhat no mile. Ede guri guri hena pura. Sen jodi hoi de, sekke tara uttor dibar no pan. Ar jodi hoi de, te bole posu pagigun hona bane lode se te banebi. Te siyan aro ekka bibranti goron tara. Bole hitte? Ate baneye, guru suor baneye, posu baneye. Ai habi batte habi bekkun ta bo noi. Manucchuno ta bo, guruno ta bo, sagolno ta bo, ta bo jiyan aji un. Te jokhon creation hocche, te bekkun mane iya hi hoide God created bekkani. Te siri bane bane ar hi aro ha, ekjon babottun doccho puo dan de oi. Hoi ekko habi haba jede. Te siri babo hono iya olo. Mane horoniyo olo naki. Te une jibonore habi jebatte oi, sigune hi hobak? Hobal pura bap no hobak. Mane bane bane haba haba jebacche, bor bhei more haba baji dor. Iya, amare haba baji dor, ama erani hebatte hor. Ar tui hidikke paji. Nistur no hoba. Te abar tui edo cruel na ama ugure. Tong song tor puo. Te ekka bibranti goron tara. Te sidikke tara hono silor tuakka no goron. Tui pranibo mar, je hono pranibo mar, mari marai tui ha, hintu pele dile no obo, pap obo siyan. Hele pap no obo, dukko dukko pap. Hintu borbar lagile eragan no obo. Siyan mane iya pap obo siyan. Sidikke hobor nai. Te aro hi bek Ishwore dhormo dharon gorai. Eta jak sini lamba suro hoda. Te sini aro bohut hoda, sini no puride hoda. Te mui hotte jonmo dharon honna gorai, keba gorai, mane Buddho Paticca Samuppada namok ekkan dhormo hi hoide byakka gojje de hi, songsar ekko chokro, dhormo ekko chokro, dibe chokro. Jonmo mrittu oi dibe ekko chokro, jonmo mrittu bondo oi dibe ekko chokro. Ar jonmo oi more, jonmo oi buro oi muri jai. Te songsar chokro bujai. Ei sibe olode haror darai no oi. Sibe olode chokrobo guri oi de honna, matro upadesta, orthat degei dibette Buddho utponno oi, utpotti oi. Te sot tor je ogyan age, tor je trishna age, ogyan thele trishna thebo. Tor jekke ogyan no thebo, sekke tor trishna no thebo. Jekke ogyan trishna nai, tor sekke ar porisondhi chitto nei ar, se porokka oi jebo. Porisondhi chitto hi? Dori punojonmo oide ekkan karon, senne ekkan monobhab. Tara hoide consciousness, iya bigyan hoide ai. Ei je bigyan consciousness-ot, relinking consciousness oi, punojonmo dayok mane porisondhi chitto oi. Porisondhi mane punorai jorade, more aro egottor oi. Ei porisondhi chitto. Te sibe thebo, sanskar thele. Te sittun hi obo tar? Nam ruppan ebo. Mind and matter songjog obo. Te mind and matter songjog ole, te sekke soro ayoton gojai. Chokku, kono, nase, jibba, kai, mon, je manuccho sristi oi, pranibo sristi oi, posu ok, pagi ok, manuj ok. Edikke mane songsar chokro gure, tin sondi guri gure, otit, bortoman, bobissot, sibe guri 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 jonmo etan, jonmo mor mrittu, jonmo jora moron, jonmo jora moron guribo. Utte utte hakke bujo hakke nijo. Usso nijo din dugi sotto odanan, ondho ondho bibolango kormer karon. Kormo bose namo rup bibhinno akare, trigobette trigale tek gore sokrakare. Tale sokrakare guri guri ta pore. Orthat tui ei jonmot dol ham goror, debota jonmo ole goi, noni rajyo jonmo ole goi, ar pap tomo gojje, tomo punyo nei, orthat Panchashil nei, down oye, ikke bhut pret osur narogi, ikke hino bole jiyeccho. Ei olode usso nijo din dugi sotto gonon, ondho ondho bibolango kormer karon. Kormo bose namo rup bibhinno akare, trigobette trigale tek gore sokrakare. Sidikke guri gure. Ibe olode songsar chokro hoide ai. Hona banar. Ei tumi jonmo dharon goccho, iyan tomar hi? Odite pasta karon elo. Avidya sanskari-nam bhobo upadan. Avidya sanskari-nam bhobo upadan. Otitor poncho hetu kormer nidan. Ei poncho hetu tore bortoman phol, ei bortoman phol tomar. Nore nore je jonmo dharon goccho, iyan to otitor ekkan hetu karonor phol tumi bhog na dogona. Aro hi? Iyen aro hi obo? Bottoman hetu, dibe aro bhabi phol. Bottoman ja goror bhalo mondo ham, se olode bottoman hetu. Siyen do aro jonmo obo samnedi. Te sedokke guri, mane hi hoide, bottoman je hi hoide iya hetu phol bhog goror, otit hetu bottoman phol, bottoman hetu agami phol. Ei guri, ei je Buddho hoyede tumi ei hetu pholan gyan o. Hetu phol gyani ole, jemon mui jodi honge hetu phol tara janibe. Buddho dhormo mote ai. Duri, hetu honi hoi? Hetu paccaya, alammana paccaya, adhipati paccaya, dhormo je bekka hoi. Mane sittuno bujo do protto sittun. Tui hi hetu gorot? Gom hetu na harap hetu gorot? Se hetu bor darai tor hi obo? Prottoy obo goi. Prottoyan hi? Te mot hor, bang hor, mane hutte goror, mane hi hoide por maille or, mije hoda hor, mane poro sompotti dare bare hor, ponjo nidi bongo goror. Sibe ekko hetu. Se hetubottun, se hetu phol bhog dibatte hono jonmo obo. Goru, sagol, bhut, pret, usur, narogi ai. Ei senjuri prani ole se pholan bhog gora puribo. Arekkan hetu ole dibe hetu oi. Lobh, dvesh, moho, olobho desh, ta hi hoide, je somosto mane hetu agonde, lobh, dvesh, moho, olobh, odesh, omoho, ei sobo hetu. Okusol mane tinno ekdige, ar 15 dige olode olobh, odesh, omoho. Ei lobh dvesh moho loi hetu dai goron, ar hi olobh odesh omoho iye loi hetu goron. Te lobh dvesh moho hetu baniye, te sekke dhormor amar je olobh odesh omoho. Ekko hetu sristi oi, se hetubo loi tore tui nije banebode, Ishwar noi. Bana jebede gai gai. Tui bele motto bele pap gocchong mui ei jonme, hissu biccheng gor mitte ditti. Te siyen tui hi holle tui? Te mane pani hutte golle, suri golle, dui suri golle bele, mod bang hele, bele mije hoda hole, ei sei paccho sil longhon gorile. Siyen tole hetu. Matra onusare punojonmo. Hottoman gojjoi, hi jonmo lobe? Na narogi, na bhut, na pret, na osur. Te ekka siddhanto obo. Mane kormogan, te hi jonmo obo siyen matra onusare tara posting guri dibo de. Ei jette kormo pholer namo rup bibhinno akare, kormo pholer namo rup bibhinno akare, tribhobe te trikale te gore chokrakare, tribhob trikal. Pure chokra ses nei. Tara hoide, hi hoide iya, wheel of life, dependent origination, ei somosto mane potitto samutpada chakra, ei chakra siyani ghurai. Te onno dige olode hi, dharma chakra, olobh odesh omoho. Tar hintu sil longhon obar hono karon nei. Olobhe hono pap no gore, ohingse hono pap no gore, progga hono pap no gore. Ei dharma chakra. Tahole olobh odesh omoho jokhon ham goro, abijja nirodha sankhara nirodho. To ogyan mane tor nei ar, ogyan haja haja jar. Te ogyan jokhon nai, tor sanskar nei. Tui hiyedi, modi, monedi ar pap no guribi ar. To pap jokhon no goror, protisondhi chittobo nei. Punojonmo obo, ei jonmo se jonmo lobo, se monan nei ar. Progga jiye to monan. Te tor nam rup huttun ebo? Nam rup nai. Jokhon nam rup nai, tor hi hoide, chokku konno naje jibba kai mon hotte bo. Te siyen no thele tor mane hi sporsho hudu thebo? Degana, sunana, hi hoide gondo pana, acchad gorana, sporsho gorana, sinde gorana hotte lo ar. Sorayoton nai. Te sorayoton no thele hoile sporsho no oi. Te sporsho no ole hudu bedona utponno obo? Suk duk onubhuti honna gorede? Bedona. Ei te sei bedona jokhon no thebo tor, sugo hobor nei, dugo hobor nei, upekka hobor nei. Jokhon bedona nei, tor hudu thelo ar trisna. Trisna hissu nei. Karon tor bedona nai, to trisna utpotti onno karon nai. Te trisna nei, hudu tor upadan. Kamo, bhobo, bibho, trisna nai, hudu upadan, hotte moran. Thebar jaga nei. Te upadan. Te upadan jokhon no thebo, hudu bhob. Bhob mane hi? Becoming, bhob, bhob olode hi? Mane kormo bhob, agami arekko jonmo sondi. Iyot hi hi jugule, hoda bile hi hi jugule iyot, tenga hudukko jugule iyot, sigun jebe guri ai, sigun olode bhob. Te bhobor padi gile jonmo, arekko jonmo. Te olode utpotti bhob. Te aro ek jonmo dile, ibe manuj, ibe umuk umuk ele, siyottun bhobe tore hi gocche, norogot pele dilo goi. Ei, siyen ekkan tor jonmo olo. Oi tor kormo bhob hi gocche, te sini loi jabo dega. Te sedokke guri bhobottun oi degi jati, jonmo obo oi. Bhob tole. Te jonmo jokhon obo, aro buro obe, jaragrosto obe, bedigrosto obe, aro muribe. E jokhon bhob nai, jonmo no obe tui. Te jonmo mane dhoro, tore upadan nai, bhob tar haja jiye goi nei ar. Hissu nei tara. Mane jonmo obar moton tar hono hetu haron nei. Te bhob jokhon nai, jonmo no oi ar. Te jonmo no ole hudu buro obe, hudu bedigrosto obe, hudu muribe, hot dukkan thebo. Evamagassa kevalassa evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Sadhu bhante. Sadhu, sadhu, sadhu. Ei edikke dukko skandho thum oi jai. Te nirban. Nirban sukhe srestho nitto sukhomoi. Nirban sukhe srestho nitto sukhomoi. O jonmo jora byadhi mrittu kintu tate nahi roy. Sadhu, sadhu, sadhu. Ei siyen olode amare Buddho dhormo iye. Bekki olode hi? Hetu. Tare sanye guri nirban jai guri dhormo chokro. Ar songsar chokro tole hi ham goror, rigi thago. Hi ba iyan bon sabe de Panchashil longhon goror, hetu tomar or hetu. Oibo huro habile, hodokkani bije dagole, hi sure sur golle, hi pa pa golle ole, hi nesa golle, hi joma thebo. Tore agami siyan saja dibatte, tui man tare hada bobo. Sejine olode kormo bhob. Siyan tale poroborti bhog gora poribo. Ei je te Buddho dhormot agede hi, ei chokro, songsar chokro, tore hono gelle no poribo. Tui je hetu gojjos, se hetu ono pholan pebai godi. Iyan olode natural harbar. Iyan olode ekkan prokriti. Ini hono homa hono dibo tore hono. Prokriti jeni iya shokti. Sini oborot shokti, se shokti aro jono iya nei. Tobe ei kormore mane hodokkani niyome hon hade pare, hon hade no pare, thik age. Judi dhori pachan guru kormo bade, pachan guru kormo bade, obone judi bhule judi gora oi jai, tahole seni homa pebar ekkan sujog olode, ekkan poddoti age. Se poddotiyan olode ja gojjong no gurim ar, ar obatte no dim ar, homa hodai. Ar je punyoni goron joma ragen, ar samnedi hon mar punyo bagi age, uttor uttor aro punyo guribatte mui chesta gottem, sotokkon baji tham. Ei siyen hoide hi, utponno pap soda porihar guri, onutponno pap jeno duro na guri, utponno punyo ja guri surokkito, onarjito punyo ja guribo sonchito. Ei sari karone bijjo guri utpadon, utsaho uttome pure jogi jonomon. Mane hi? Ja pap gojjong ekkere tiyag, bhule gojjong no gurim ar. Tohon sadhu sajjonottun homa sene je sommok prodhan je mane sulibo, ajjo ashtangik margo sommok prodhan. Ei sari karone bijjo guri utpadon, sekke monobolottun ham guri obo te. Na, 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 ar noi na. Guri guri mui bole mot khang. Mui hotte jon bujjong, o mot khele edokke hoti oi. Na, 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 no hoi ma. Ar sotto mot thiye mot thajebo, no sulibo. Ei siyeni degi, ar mot kha jai para, se poribesh no thim ar. Se poribesh mane mui ar like no gurim. No parim ar. Ekbare hano jai para, te jeda uji ar ten. Tar pore ja punyo gorongor, neke joma tok ini mor ekkore asroy, asroy. Jati bana punyo ni. Ini loi mui agong, bajile mor shokti age, Mole mane sukti ano toledi no jen, ulo nebe. Te sidikke guri monobolan thebo, sababik siyan thebo. Te iyen olode ar hene bej guri punyo gurim, se ta pap guribar sujog nei ar. Nitto punyo monande tui chesta guri jo, ar hudu pap thebo. Ade sanye gurinei punyo briddhi pade, pade, pade sara ta jibon katlo, jibon katlo. Tahole mrittur pore dol dol jonmo pebar lai sujog olo, ole goi. Te sikke guri tor oi pappani hada gelo goi. Ar judi je huet bejjan, te pani utte gorot, no sarot, thek no gorot, pele aro hotte gulle. Pap boja bare. Tar pore punyo ekka ekka guri buli jeyot. Ar guribar mon nei ar. Oi indi tor iya gotte, iya enjoy gotte gotte somoy jar. Hudu tor indi ponjo otto sil, hudu tor dan dhormo. Bek guri guri tor neja hade hade. Mane muk mane ar bo nei. Hudu ar tor dan dhormo. Te sen jodi jibon hade, hade hokkani barer. Tale uttonno pap borjon no or, aro pap briddhi par, uttonno punyo ani hoi ja, aro tor mane income guribellai iya punyo hono poddoti nei, hono tor iya hoide samnedi position nei. Te huttun pappani barer, punyoni humi jar. Ek, tahole hi obo? Oi norok tijjok pele bole jar jana ai. Te hidikke thak oi obo. Te sette Buddho dhormo sikke olode hetu prottoy gyan don ole, te siye bole iye oi. Anantor prottoy. Mane hetu pacche, anantor pacche ya. Te anantor pacche hi? Mane edo prottoy obo, hi hoide oi dor durinei hetu prottoy, hetu prottoy, se thum no oide ai. Jomogit solde thebode ai. Hono bar ekkan ekkan guribe sini bok guribe de ai. Ei, se gurebo nirban nai. Gelo hoito kolbo nei, mukti nai. Aro hoito kolbo bagi age. Goror, hetu goror. Hetu prottoy, anantor prottoy. Sini hode ai. Te hintu jokke tui se gyan obo, tui ar hetu prottoy no guri. Ecche hi hoide duri sob somoi olop chorcha, tar pore ohingsa chorcha ba bhabona chorcha, gyan chorcha goro. Tale sen gotte, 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 gotte tor hi hoide hetu kusol dige bor nejar kusolor. Te hetu okusol hetu ar no or ar. Kusol hetu oi jalloi. Te emon gotte, gotte, gotte tui judi Buddho dhormer sorom simat jei paris oi, Tothagoto, Sokridagami, Anagami, Orhot jei paris oi, tale sekke tor jonmo-o sej, jora morono sej, tor bejalo sej, sob somoi free, sekke monan progga oi jeyegoi, monan jonmo no lobo atte. Free, agaj jani free, tor hobojor oye, agaj jani hocche oi, tor aro hobojor bajibe. Hoi bojor, lokko koti bojor ole. Jemon agaj jani hobar hono proshno uthe na. Ar tara agaj jani bole 10 jon, iya, 10 bojor oyong, 20 bojor oyong, 10 kolpo, 20 kolpo oyong, sen tar hobar hono proshno uthe na. Uttoro nai, ar tar proshno nai, tar uttoro nai. Akaser jonmo mrittur proshno uthe na. Thik nirbano sanye. Jokhon ogyan hoi jebo, gyan obo, jonmo mrittuttun te rohito oi. Hono nam rup ponjo soron no dugibo ar. Ahom bani madi milo somporko nai. Bedona songe songsare bigyan somporko nai. Hono dhormo nai. Te tar porom nirban. Siyen hono dhormot nai. Ni Buddho te 10 parami, upoparami, paramattha parami puron guri garai siddhanto. Ei formula bo manje age, hi honde ek icchon, hi honde bohu icchon, nana babotte babon, sini ede dristi bhrom. Mane hitte lage sommok dristi. Ei je sommok dristi, hare hoi? Gyano dristi, right vision. Ei je gyano dristi bo utponno no oi porjonto ei dhormoan follow gora no jai. Othoba hi ei dhormo dega, to dega puribo. sil, somadhi, progga chorcha guribe, siyen olode se nirbana pottan. Jor, bele, hudu jor, tara oi, tara bekkune jang jang otte ai. Oye, guri jor, jormo nai, jormo hudu jiyot. Te nei jeru, jormo no uttor nei. Jora hudu jiyot, bedi mrittu pele ja, pijedi. Jar nirban pijedi ekka sar. Joran ette ette ette, o hudu jor, hudu ino aro aro to loge. O bele jora bediyan hotte. O hudu jor, nana hotte bediyan tare se age. Nei te o jeno pare da. More do tui, more do no jor hitte, are do. Te joragane hor, bediyane hor, mritti hor, tole do sumur elo. Amare more iye gora pele jor. Na, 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 no sulibo, tomar loi mor. Mor do hosto do. Hodo more nana ghorot jormo duoj, nana babotte jormo dinei hosto duoj. Tollo ki ar mor somporko ar nai ar. Hode bedi, hala bedi tui more iye hokke iyot, mor hiyot bagi nei jaga. Mane tollo mor somporko nai ar. Tale, jora, tui more gilloj hodo. Sabe bengile ba hodo more gilloj, osombo bar. Te tollo hi mor ana, iya, bondhutto te pare nahi na, somporko nei ar. Te mrittu, more hotobar tui, iye hoide, sosano bari docche hobor age. Hoide hodo, iye hoide more dole jagat, manje dole jagat tui ecchoi. Hodo bare more bondhuttun sinno gocchoi, pojiloi nadi bondhu harap gocchoi. Iye prem, je bondhu bandhob harap, harap guri sonar gorottun, tui more bhul bile gocchoi. Tollo hi ar bondhu. Na, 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 mrittu. Ami chai na. Ei, senjuri, nirban dugile goi, free from all kind of suffering oi de. Ei sitte, ei Buddhism mane ede gyano dhormo. Hon hono dure dure gorana, Sibo sullo, pobitro mona, Sibo sullo. Kotha dibo, tinno dile. Sibo sul shoktisali honde dibe. Te hintu asole tara no bujon siyan. Tinno sul hitte. Te Buddho no bikkar dage, tinno sul mane ekko lobh, ekko hingsa, ekko ogyan. Te tinno sule do manjore hoti gore de. Ontore jodi ekko jodi mane bage bude lorai de oi, se ole no dibo sede. Thege bode noi? Hala, bude, bude, Buddho to ladiyo nei. Te hala thege bo. Ta kono sul da, ta ode se, se bujol bangi helo. Hi? Kiba tala hoti guribo? Ei lobo ekko sul, hingsa ekko sul, ogyan ekkan sul. Ade Buddhor mote se sibo sullo toma monot agede. Acha, tor jodi bekkun murti guri parile, se sullo laibo ni? Se sullo do no laibo ar. Tale se sullo hitto no laibo? Tui hara na hitto palla. Sette Buddho dhormot sul nei. Iyot de trisul te like no gore. Te lok dekbo na, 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 no sulibo. Ejje hodi gore. Ejje te tara hin no bujon. Siyan, oi siyan bekkani nihito oye agede, jonmo ar mrittu. Jonmo jora moron, jonmo jora moron. Age seni. Te Buddho sot jonmo nei, jora moron nei. Hitte te lobore te dislike gore. Mane tor goti oi de sottun. Te hi hoide? Olobe bole sorgo hetu. Tumi je dan tan goro, hitte jai de sorgot? Olobe de jai de se punyo ando. Olobe sorgo hetu, odese Brahmalok. Mane sil bole te Brahmalok no jei paribe. Ei, te bhabana jodi rocche oi, omoho bhabana hetu. Mane trilok ekka otikrom guri nirban jei paribe. Omoho bhabana hetu. Bhabana hetu oda olo, iya, omoho. Jokhon moho nei, progga. O, progga, progga alo. Ondhokar nai. Bag baluktan de hudu? Jara bidire. Pullen de ai. Bag baluktan. Doja bag baluk thei no pare, jon normal bag baluk. Igun do siriyahana baluk. Je jaro jaga pore. Bag tak. Hintu thik se babotte mohani jara dokke. Moho jagan thebo, lobh dej moho polle tai. Te lobh dej moho thebak, jar age lobh dej moho thebo. Hi jar? Ogyan jar. Te lobh dej moho thele, tahole tara action guribak. Ta jokke pet puribo, prani mari mari hebak. Lobh mane te ta hoti guribo, bekti bore, hingsa ana hoti guribo. Te se mane ebo. Undi ogyan thele sini thebo, tara hoide sanskar. Avijja sankhara. Avidya age, jaran age, bak balok tebak. Te jaren, jaren nei bak balok jotten theba no bone. Iye tara ogyan thele tui sanskar thebo, ekka ham guribe. Lok hingse loi ham guribe dokke, ekka punojonmo hetu sristi obo. Te hingse chokrobo sristi oi. Bar bar, bar bar se jon thebo, bar bar sristi guribo. Te siyani jonmo mrittu an solibo. Ei siyani ede Buddho dhormo, ei mane hiju hiju tomare bekke degotte hi. Te asole je dhormo jani mui hong, se somoyo lage, tar pore sini ottonto bekkha bohul, te settei sini hara, tar pore o dhormo hoda, ini no dhormo hoda noi hini, mui ekka ekka hoi pang. Ei je ekka ekka tomare dhormo hoda holung. Te ekka mane hub ekka durlob somoyot lab paibo oye. Tara idu eccho. Te tomare sakka no pai jabot sidu jabode oyede hoito harle harle sidu. Onekko ekko sakka sidu dede do oi. Te ekkene idu je mui dile, mane delung. Jiyen ekkan onubhob gorongor. Ta ama dejo idu Bharat Bangladesh Changma je agon, oba oba hoba hoba guri agon. Te idu olode ekkan olode besi mane dhoni sotro mane no teleyo, besi dhoni sotro no teleyo, to bele ubaje murim siyan o nei, ar bek bek tha oye siyan o nei. Hintu porana safety age, bajiye moda boi age. Ekkena ham pai, te hadoni guri parile bajibar ekkan nischit guarantee age, ba hadoni o no goror, tar pore sorkare porana bajei de. Siyen ekkan mane nirapotta ai. Iben nagoriko iyettun sorkare thakke aro thei paribo, thei paron. Ta ama idu Bangladeshot sorkare thakke aro nai, ar sorkare mare aro. Sorkare thakke aro guri guri. Ei olode aro mane se subade tumi idu bhat toga eccho, jiba bajibette shelter toga eccho. Se ge idu hi hoide jonmo otte. Te edokke gurinei ei jaganit thana olode nijor dejo idu nirapotta nei gurinei. Tar pore iya jokke nirapotta nei idu noi sidu, te idu nirapotta, se nirapotta an age. Jodio jonmogoto idu nijor dej gang no oleyo. Prithibi do manje honde iyan ama jaga, ubon ama jaga. Siyan do prithibi ulot palot ole male nanan bodole. Pore honde jo manuj. Sini sin no gorana, hoi, mane hoi bojor age iye ojjon de ai. Guri, 60, 70, 100 bojor agedi sini ekka sinde gora gotte gotte duri jeye bottomane. Hora huri oye de ai. Se ekka do hona hudu jar. British amolot ei manuchchun ai iya je British under jini jini elo dejchani. Te ekkan ek dej ijebe hono passport, hono hissu iya dora bada no elo. Te ekkan homota dohol gore. Te se netagune ekkan formula sristi goron. Ikkine gojjonde area bak. Siyot gele aro ekko ele malen. Te onumodon lage. Passport lage, ei lage, sei lage, hodo lega legi hodo hosto. Age sini no elo. Te ekkene ei babotte guri hosto guri hosto sitte idu lumogi. Te age bosobas gorotte. Idu ekkena jibon nirapotta no age. Tomare onne guri hono hissu guribak se side nei. Habele ugotte siyan nei. Te ugotte degeleyo sorkare tomare bad dibo. Te hi hoide motte geleyo tomare te take care guribo siyani ai. Sida amar se siyani nei. Aro hono sar. Te ikke hoda olode jot jeba jeba, jot teba teba ei duniyat. Dhorman sarile saj, Buddhism-an sarile saj, sen ekkan. Ar hi hoide bhasha aro no areba. Onege bhasha arebar jor hoito. Bhasha hitte areba? Jatiyo bhasha, jatiyo sanskriti mone ragha dorkar. Jador ekkan gurutto age, aro ekkan olode hi? Dhori Buddhism-ot ekbar ekkan dhormo sobhat, te sibe hotte Changmagun bari lucky. Tomar jiyan, tomar mane iye gorbo, Buddhism age gorbo. Hoide ekkan sommaniyo ekkan dhormo olode Buddho dhormo, niskolongo dhormo, ohingsa porom dhormo. Onno hono dhormo siyan guri no paron. Tale ecche haba hudo enjoy, nesa onno dhormo dega jai. Buddho dhormo sini nei. Hitte iyen ekkan mane emon tumi se bare tumi icche lucky bili mone gorong ta hotte ai. Jodi ar somare hoyto ami bari an lagi hon. Na, an lagi je noi. Lagi, hoyto hoyekta dristikonedi lagi an lagi je gora oi. Te tumi an lagi noi. Bishal dhormor ekkan malik, je dhormoan manjore nana dige te urdho dige sujog de, nimno dik te bondo guri de. Ei dhormoan chorcha golle. Hintu tumi te dhormo nange pani utte gorot, tomar nejo dala monye, tumi babotte je nejo bade ujonye. Ei do ulta, tare bade dristi brom. Te sitte, ecche hi hoide, ei dhormoanor malikonagan bishesh gurutto age. Jemon dhoro, arekkan samar gurutto arekkan agede son, iya, Sakya Bongsi ekkan. Gotobar German je onusthan oye, international ekkan je onusthan. Siyot peace hine hoda hoide mane peace, how to make peace the world. Hingiri guri mane je peace gora jai, mane je how to stop war in the world. Te se bisoye mane besi talk oye ai. Te siyot hi hoide, amar birat ekkan mane ei obhijan success mone gora oide ai. Siyot to Vietnam-e je ekko bhante hoda ebo idu. Agami onusthanot ebo. Te idu Samon sa ebo, arekko dhoni manuj teyo ebo. Te hub mane iya, probaksali manuj. Je se bhante bo sisyo ai, bhokto ai. Tara sebak Samon obosta hi, condition hi dikke sebak hi. Anumanik 1000 tara report de oye ai. Phererot mane agon, 1000 manuj agon, Changma agon, Changma community idu bas gotton. Jok nana karone Parbotto Chottogram hoda ullekh oye, tara gotton. Jiyot agon Changma siyan, tara sunyon hiri agon siyan. Dhormo nine sidu nirapotta nei, dhormo nine nirapotta nei, nana bibajon ugure, sumugure sini. Tara iye hoi. Jao. Te ekkene Japani bhante bo gurutto olode, hub purona bhante sibe. Te Japani bhante bo, te goda world-an ghure, tar hiyong agede iyot, Ukraine-ot do tar hiyong age tiniyan. Boma puri bele ekkan dhongso oye, aro diyan age. Te Ukraine-o bhante yo elak, te ekkan mohajani jai. Ukraine-o bhante ekjon, Russia bhante ekjon. Tara manuchchune bajeyon gojje, tara dijone bondhu guri gutton. Ei, dukko ukke, tara Russia loi gotton do, inde bhante gune ek sora hune hune gutton, se Japani bhante hune hune. Te jao, ekkene se bhante gurutto an olode, Sakya Bongsi hodan hune hoi, o, gore hude hoide, igun ha Sakya Bongsi ya hor. Se iya hotte lame hotte de. Siyone hotte amo hi Sakya Bongsi hor. Ar jekke hoda batta holo. Mane Sakya Bongsi detail te hobor pai. Mane ek somoy hudu elak, heniri elak ai. Hi hon se goronto, omuk somok gorontottun. Ei bek totto gojje de. Te hoide mane ek dagi do indi jiyon, ek dagi indi jiyon, ek dagi indi jiyon. Oi Changma ide ekko mil agede ai. Te hodani. Hoide ek dagi do hoide Gandharan de jiyon doi. Te sigun hudu gelak Sakya Bongsi un. Te jadi ta hotte sigun indi jiyon, sigun bele Sibo bhokto oi jiyon doi. Sakya Bongsi, te indi jiyon de sigun hintu Changma poran dora, tara dhormo bhuli no jan, te bhasha, tar pore dhormo, achoron bekkani milinei mili, ontoto Changma se dik diye Sakya Bongsi hijebe promanito oide ai. Aro Asaram Sakya bo agede iyot Nepaladu, tarayo Sakya hon, Godora gola ki Arunachal, tara gola Sakya. Bole ni pujjo. Te Sakya hole ta dhormo anai reyon, ar bhasha ani ar no mile. Te amar olode Pali bhasha loi mil no oi na ekta. Bhasha ano mil age. Ami hoi pari de. Ar Sakya Bongsi ano, te se mane lame jibe lam. Te do idu France bhasha pare, bekkani pare. Idu lega pora sikke do. Doctorate pass gocche do Paris-ot. Jao. Te hi hoide sangadik bhokto, moro bhokto sangadik te. Motamoti lakh tala oye ta dujan gore. No sare de. Ei hi hoide, te jon porichoy guri de, te Sakya Bongsi alap oye. Sakya Bongsi alap onei oi, Japani bhante bo detail je hobor pai, te hoda hoye de hi, oi sagor haba Nepal, jiyot Sakya Bongsi haba oye nai, se jan jakke boron lottan gore na. Ar jidukko Sakya dabi gor bekkun daga na. Hona ja Sakya Buddhor gosti bile promanito oi. Ode se ekka boron onusthan gorana. To te jebo, tara jeba, bibhinno dhoronor rasta mane tham guri jar. Ami do sen hoye de bohut agedi. Mui jekken nebar boron gojjong hoide. Ai do ekkan ami porittan guri pari do. Sakto se jaga do iyan. Haba gele se nai. Sagor hawa se bagan bagan de. Se gatto ejo age. Hadeli donde selebo. Ekka biyan hocche na, goron. Bah, sembiri jagan de de. Manuj iya, ami hoide, mui do hoide iya, sagor hawa jeyong, sot do sakko guri happuan. Te ekbar tara motamoti sembiri jagan de ai. Mui Changmagun haba heyo, iya, sakko guri. E sakko guri sot do boloi, ta mogo jeyegoi. Te ekka alochona suru oye de ai. Hudu hidikke lega age omuk somuk, Changma sakko guri iyan iyen. Seni de tel te aro hobor pai. Seni alochona oye, te se onusthan obo. Te aro mui phang gojjong Arunachal, mui hudu agong se jani dai. Mui Tripura, Arunachal sidu mui agong. Mizoram, te sidu tare hoyong jebar lai. Te jebo hoye. Te sidu Changmagun bere sele goi. Aro bej iye. Dol obode ai. Dol obode. Te jebo, tare phang golle ebare ebo. Te bana sini gure de ai. Ande. Te jot pai, te dhormo nini te siyonge, dhormo nini obokke ta age. Te bhalo iye gore, study gore. Ekhane birat lab oye amar. Ar bibhinno sahajjo sohojogitai ar Vietnamese-un ami peye eji ebong goye do ekkan hi hon de bani geng ghor, totola guri ai. Siyan o Vietnamese-o debonde. Goda bara mui hobor peyong Vietnam. Je baben te goda hoide sidu. Hor ekkan tara sohor sidu iya, iya go hi hoide ora ora ek somoy raja ei sibe onusthan elode 600 bojor obo, iya bojor agedi. Mane te tar jormo elo sidu. Ei se hi honot jeyedi. Bishal mela oye, mane dhormiyo mela. Tar pore po dedottun bhikkhu ecchon. Tar pore aro iya sot je somosto onusthan oye hub dak onusthan, hintu se bane bor dhoni sibe bhante bo ai. Te dhoni de hoyekkan haron age. Siyonge tara biscuit packet laga agede, baben te goda. Tara biscuit factory age. Ar hi hoide sa cup, je sa hana se mane soronjam baneye packet packet agede ai. Ebar amare pani de. 1 lokko tenga donation guri gelo. Sede guri sede ai. Te tara ekka tara factory bot banani dede ai. Te sa mane sa ani diye, bibhinno hissu ani diye, hoda hudi. Ar se iyot Kothin Cibor danot se agedi bojoro sanne goda table side-ot thoi jeyegoi ba dami dami sobole thoi de dano mal. Mane hintu dor gojje, dida gojje, dai gore debak guri. Ekke dani ai. Ba, iyo monga monga mal. Ebare o degi, te siyot mane amar je mondirbo je te tuli der, ei je side side ai. Te je tele ekkan ijeb degela, jara ham gotton tara, aro degela. Te ei jabot 70 lokko na 80 lokko tenga diye. Te siyan se duri oye, aro bagibo age. Te sedokke guri Vietnam-e bon, tara olode ekke birat dadar moddhe, age olode Thailand-e bon hissu ekkana dadar moddhe, ekkana Vietnam-e bon ojeyon dada. Te siyot mui hotte mui jeyong, phang gojje hine, nole mui no jang, mui jai guri ekka hom gurong. Mane olode je plan program age sini sej gorana mor ham. Tar pore mui jeyonge, bhikkhu une honde, mui no gele bele international dorja hulo no jebo, te request gotton. Te jeyong, huli dongotte ai mui international dorja. Tar pore ebara iyano do je amar jiyan proyojon siyani, ibode samnedi aro nijor project-un jeni jeni age, sini somadan guribar lai tara je cooperative bhumika nejeyon. Ei mane Paris-ot Changma idukko agon. Tar pore se bhante bola jaga agede bottoman 100 hectare ugure jaga age, 100 hectare ugure ai. Hoito Paris-ot. Iye ole malen te hoito ek hotta jaga sigon guribatte tomare diyong. Eda me dibatte hoide hujur. Bhante. Sidiyo hoide. Me hoide bhante ho, ho, phang, phang lo, phang lo, phang lo. Hoide mui jagayo hini dim, mondiro guri dim, hana hana. Mui dakke, corona agedi, tar pore corona poredi aro. Te ebara te mui ekka ecchonge, aro toma phangor ekka sangoi. Te ecchong. Te ebara, iye, mane sidu bujo gelo de, tar ekko jaga age Paris-ot. Rajbari side-ot undi age bole. Sidu na hoide 3 mas pang gojje. 3 mas mane pejottan age. Ei siyen hintu pang no long, fully pang no long. Mo te mui no tangorongor, tahole jen jen guri. Ei te tara ebar, dega jok tara meet obo, somoyo hom hulebo. Te rani bole ebo, onusthan bole 1 minute diyen onusthan. Hoda batta bek hoi no paribo, tara ekka sei sai. Uno ukke Changma unore. Idu ekko Changma agon. Ta jodi by chance honde oi gele, tomar ekkan jaga de obo, idu sei ijebe ekkan Buddhist temple goro. Tahole sekke siyan no obode bichitro noi. Karon me pang gore de hitte, iyong tuli din. Aro ekko elo se Bijodana Bhante hon, sibe mane Vietnamese ne, te hub, more hub te iye gore, sroddha gore. Te hi hoide, Hinen University lecturer, hub uccho sikkito manuj. Te hi hoide, me hoide pachan soan tore nejem, panglo, panglo, panglo. Hoide, to hi ekkan no debo, bek hi mane complete obo. Hoide mor billion billion hoide dollar-or malik agon dada. Siye hot guri debar debo. Te ekkan bekkom oye, tar loge bekkom oye de iyan. Idu mui sidu loye do, idu bor onusthan oye. Bebosta guri de guribo, mane gom ghor lagibo, se hottun nadi dure nadi pase sangori ekkan jagat ei 900, 500 niya jagat ekkan toye de tare dol thebar bebosta guri de guribo. Te sangori lage, tenga lage, tenga. Se bor dhoni, bujhoi? 5 crore tenga tar hissu noi. Aro iyot goye dude ekkan Tripitok center ekkan guri dibo. 20gan bhasha loi Tripitok thabe dibo de. Bek rage dibo, tor maje Tripitok poro gije mane jadi gosti, 20gan bhasha, jadi gosti jara mane utsob sebar, tara puribatte. Te sedokke energy age tar. Hub utsahito. Te onyo jar no sai, saide se ama iyot. Mane dinedi te ekkan likhito hagoj mage, document anai. Te bhikkhure no don. Tara honde iyan dile malen bhandare bodnam guribak manuchune. Tara goda display guribak, ekkan prochar guribak. Hoda hoda publish obo sekke iye obo. Ta ama idu do hono bhikkhuni nei. Te bhikkhuni ami do bani no di. Te hoda dinei guri dibogi, non hono ekkan manje hobak, te mone goro nai. Se hobattun no dinei te ekka amta amta oi jiyegoi. Sen de jodo, motamoti te birat kam doilon do, motamoti tenga poije hi lagibo, te motamoti mui jangong hoide te bole. Bhabona kendro ekkan guribatte prostab diye oye, ama bhabona kendro diye mui tare. Te hoide bhante hoide homba tulibo, homba tulibo, jogar. Ebong hoide 300 jon capacity motta bole sulibo. Accha, hoide mui guri dim hor. Ekka Delhi to ari moda bang material ja lage. Sekke dhori nole sen no gurun te. Tar pore ekkan bani diye, meditation center ekkan bani diye. Ekkan iya kutir ekkan tuli diye. Ei di din na sara, se kutiran. Manuj makke mal material ani don, bana baji diye, ses. Ei siyan age, te kutir ekkan age ta. Tar pore ei na hor aro, bhante don no maibo hor, mui ekkena hoi dile obode gore. Ei, te sanye hona pore on, mui accha don hodar ole jen hor, te amare noi. Thik age hoyong. Me hodon dada ekkunu hodon de, ar bhikkhu sromon age hodon. Mui bile bul. Ai bul aro. Edok tenga dibo hor, hitte no jangor. O ba, mui tenga dibo sen de jem nai. Hi? Edok, ekkan hi hoide iye obo. Bah, tenga dibo, ede bhante uru uru jalloi. Te mui hotte, onno jon de gelakkun, onno bhante jon de hono de gelakkun. Hintu mor ekkan ijeb agede, mui tenga dim, te jen sen noi de. Ekkan poribesh, ekkan mor ekkan iye lagede. Hibebe ja puribo, hibebe ja puribo, ekkan ijeb agede. Te jao, te mor ekkan bibhinno antarjatik boro bhante loi ekkan iye oye, connection oye. Ekkan ham guriye tele, motamoti unnoyon guri paribo de ai. Ei Bharoto porittan ekkan noi. Te sibe porittan, main main jaga porittan oi jeyegoi. Aro Kolkata ekkan gora pore 100 crore tenga lagibo siyan tulode. Te ba ekkan village o hoi, te ba Jummo village, Buddhist village obo, Thai mondir ekko obo, aro Bono Vihar obo. Siyan do ham suru noi. Ei bojor no ole agami bojor suru gora puribo ham. Hubot siyen bhante iye Kolkata? Siyan Kolkata olode oi, TIDCO age, TIDCO pajabadi ai. Oi Bodinari andi dinei je. TIDCO. TIDCO birat mane engineer iye agede, engineer adda siyot. Siyot hajar hajar engineer iye age, thande se colony age. Te sindi ekkana gele ama jaga lab pai. Siyot 40 family jaga loyon din. Ama Modibo kendro guri. Iyan mane 10-12 bigha jaga ai. Ei jen ekkene kam sej ok, wall tol diye obo. Ene na oi ami kiyongo hokke suru guri pari. Mane suru guri gonge ai. Te Changma ucche lage. Te mor habore international Changma, iya, Changma name Changma unore kono boyar, Changma unore ekkan iye hode, ekkene porichoy pebar lage sujog oyede ai. Ama Buddho hi hodo, bana Changma no jando. Ei je Vietnamese, Thailandese, tara aro hojpene aro bej jane sigun. Tara hi hon age sagot, Thailand hi hon. Ama jan se thandoi. Thailand Upasika thandoi, se iya, Miji thandoi, aro Bhantegun thandoi jan, Burmese jan. Ar siyot Burmese hi hon age, siyot no jana jan de aro sokkole. Ei ekka obosta. Te sodo sodo manuj thei pare ama hiyongot. Ejo sara noi, hodokkani ham bagi age. Ei Vietnam-e ekkan degong guri, mane jatte se bhante bo jatte tenga. Te siyan samnedi sara ole, aro manuj bohut adibak. Te bojong tala diyan, tin tala, ser tala, sedokke bojong tala gora oye. Te jatte thebar lai bebosta gora oye. Ekkena son mullo 50-60 jon gele hono somossa nei. Gotte paron de. Accommodation ai. Te sedokke gurinei je communication, international bhantegune je porichoy oye, oi ham guri janile, motamoti ekkan international bises ekkan gurutto pebode ai. Ar sakko mudi judi proof ole do hoda nei ar. Ar Buddho gosti jogon manuchune ekka iye no gore na, hoda no guribe na. Ende ekkan birat guruttopurno. Ei bhante bo lak pene dol oye de. Mane bhante bo. Ar phangor loye taro je mohon. Buddho oye phangor jong aro ei Arunachal. Aro onno jani paribo. Jokke iye oye. Tar pore oi aro Nepalot onusthan gorana siyan ole male. World Conference jokke obode ai. Oda hi hoide sakko gun sirin ekkan research guribode ai. Ei sedokke. Jai hok, ei jenotte minale obode ba, ama sobor bode birat tule iye gore. Success oye gore, bor sobor oye. Ar tara aro ekkena more 1.5 lakh taka huji oyon, biyan nameson. Ba, motamoti. Oda olode ekkena, amar ekkena no bole de olode. Tara poribesh-ani alada. Ama poribesh-an no mije. Te hidu hidu tara poribesh no solle, mane no solle no oi. Mui sidu bene duri na, hana dana hi, iye no bang, tara dana dile te han. Te mo dane bande. Oda itto mare dana don bele bujo. Bande bele batte ar koi dana. Te mo dana kene honda, te do, dana dana dile no, iye do ekta dile do. Oh, tara sojo tara do hor no hoda. Ora bandra ma hoda lang. Tale jur do, jur do, te jur jani do. Esi kya? Di tin bojor na hoye, suen jon eno ate jai hoi. Biju, bisu, bisu, tare di diyon. Eta jago, kolle jago hi ekkana jago. Sinne benni. Tar helleo na, tar huccho na. Tar poroborti bele jinne ebong sinne te oi ekka dunda bini bhat. Te packet-ot je bini bhat, tara rangan je bini bhat hala hala guri. Siyen bole iya, Congress-e bini bhat. Obiyan ani iya bini bhat ai. Siyen do Japan do, tara jitto solani ondo guri ai. Te sigun je ranga je doro oyon. Je mui video je hiyong, ei matro ai. Mo ta hana hana jana oi, mui do dano gora jokke gora ecchong. Mo mane se dole oi hotta, se ole mor por iye noi. Hana bana se iye. Ta ja porana baji palle oi. Hoile bole ka, iya, ka gini icche oi, se gini icche oi. Long journey to. Hana bana oi. Se gini icche oi. Tare se mui no degong do, se gini icche. Tare, tare go. Ani se ari. Te sini ekka hodokkani poribesh no hade de ai. No hade de ai, hade. Ebo tara do bojana poribesh alada, alada, hana poribesh alada, time-o alada. Ta to time 15 het guri time hoyecche. Time hoye ne. Botta boje no lage, dinno no lage. Ei ekkan din no hoide. To ja hok, tomare je ekka, mane nidolo, mo thage ibu jara tiri jati ago. Thik age, te ekkena ar hotte mui sidiyo hoyong, 10,000 Changma idu banana dorkar. 10,000 Changma banei parile ekkan probab obo. Te poroborti jone gramme, gramme ekkan, ekkan hi village-o side ekkan jaga hini hana ekkan village gorana. Bujhoj? Bujhoj, sagori to je pate paribe. Mane ekkan style village ai. Hintu ghor bani ada bodok hoi jabo. Jaga hini olode. Siyan do hetta bang dibo. Mane, mui do hotte, sittun jodo pare hiju hiju dube palle dol obo. Mane buddhi hiju dube paribo de ai. Ei je ani hudukko agon do bile morot. Mane France, France hoye, hoye agon. Ei je hi hoide sekke sigun ore tule de ana, ana puribo. Je idu baji paribe ekko. Karon hadoni jokhon guri parile baji paribe to. Ei, alji ole bajibe. Hintu bana baj no paribe de. Alji ole onte bej no bajiba. Bej no bajiba. Bej no bajiba. Karon uju, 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 uju. Bana uju baj no de, ar turi no paribe. Ar degong te jemon jibon lap peyo. Double ham goron. Diyen diyen sagori goron. Kaje ene di ai. Ar taka poisa pan sare ba. Tumi hotte ek aljigun duan ana, aljigun, ar alji sigune ham no golle bana ana, battune ei thebak, sanye oi mora mora guri bujoj. Ar jara ham guriye tara tha oi oi jebak koi income guri paribe. Te sedokke de ai. Ja hok, aro palle sohojogita guribe, aro gele aro sohojogita guribe. Ekkere sujog oye, ekkere bohut sohojogita debang. Mane oro te patton di, age do sini no elo. Hotte bakki. Ikke do bole mor omuk kudumo, sumuk kudumo ecchon, siyen ekkan age. Kudumo no oleyo je sahajjo sohojogita gotton do. Lagedon, hagochchan dole te aro te sagori gore loi, te ghor par. O, thik age siyeni. Ei tenga thik age do. Te ja hok, dhormo bhuli no jeba, hodani bhuli no jeba, Buddho dhormo bhuli no jeba, jador sanskriti bhuli no jeba, jora jora age, last poramorso dongotte ai. Ponchosil paleba, bekkune hi hoide dhormo ado hei por. Ai ham tai. Sini aste aste guribe hotte, ba buji buji. Te iyeni dega sagor hor. Ei je dole agon, motamoti. Ei sundor guri ekka poribesh-an dol oye. Aro helang hela bor ghor degong. Helang hela guri thebar jeyongoi, siyot jeyongoi. Undi siyan gorani dibe, o, haratte gorani, bathroom-o somele, hudu mane gadibo dole siyot. Haratte room-o, hara, hara somai para abar, hudu hiye dolibo, kokkoro age, ekka baje. Iyen ekka helang hota, iyen helang helang age. Siyot ekka te, ei moddokari dole thik guri degong. Mane poroborti aro punno sole dega degi obo. Tar pore ei Ponchosil paleba, ar iya dhoni oba, susikkito oba, ei side-odi suibe. Ei mane, tar jahok, tar mone ja durot eccho, ma soman sorgo dongorar, bekkuno suk santi hamona dilung, tomare moitri dilung, bek suge thago, ei hamona. Sadhu, sadhu, sadhu.